Ah, apo lah, kan? Jadi Superman. Ah, iyo, si kabek iko, ya. Untuk sunat. Iyo. Bapacik paniko. Olala, bro. Salamo Ramadan, pengalaman-pengalaman Ramadan sabalumnyo apo, Seh? Pernah main apo, nak? Apa? Main apo, apo namonyo? Main pokiang. Ndak, main yang pokiang kan main apo? Bantuak mancik-mancik di bawah, tapi nyo bariak-ariak. Pokiang aja. Ya. Oh, iyo, iyo, iyo. Iya kan? Oh, jadi mainnyo tu model berkelompok-kelompok gitu, ah. Iya. Ado kelompok yang mancari, ado kelompok yang manyuruah. Oh, bantuak polisi perampok. Oh, kalau anu ko main sembalakon, kalau tampek dulu tu. Main sembalakon, ado istilah itu. Tapi ko sakelompok lari. Yo. Ko sakelompok mancari. Ya. Itu malam-malam tu manyuruak-nyuruak tu mah. Iyo. Nan jaleh tu kanai berang di amak tu. Terus main tarawih. Iya. Iya sih. Main apolah yang biaso bulan Ramadan ko, permainan yang biaso kalua. Main mariam batuang, badi-badi batuang. Ah, main mariam batuang. Tapi yang pakaian, ah, yang pakai, ah, namo ko? Oh, iyo. Ado api-api itu kan. Iyo, yang, ah, tu, apo lai? Main apo yang biaso? Maracun. Ah, ndak ado main maracun doh. Yang main maracun, tapi siapa? Dilarang dek polisi. Polisi ndak ado malarang. Tapi? Gubernur yang malarang. Main maracun ndak dibuliahan. Itu pas malam tahun baru, dak salah. Kayak malam Ramadan. Iko tapi anu, Ustaz. Ah, oh, ado ustaz lah doh. Ado ustaz lah doh. Oh, cukong lah kan, cukong maracun. Oh, ado ustaz lah doh. Oh, paki. Dingin kia. Buya lah, eh. Dingin kia. Hah? Dingin. Indak juo. Pai si wakatu sore tu dulu ado, kalau di daerah Minang tu main rago, tahu ndak? Main rago? Iyo, tu daerah Pariaman sampai kini masih ado tu. Bentuk apa? Rago ya, Al? Ya, main rago. Main apo tu? Mode, anu, bola takraw, tapi lebih ringan dan lebih ndak padek. Ndak padek tu. Ah, tu bola rago. Yo, nyo mainnyo ndak main pakai net doh, malingkar. Ah, tapi ko main apo? Oh, main apo? Oh, jagling-jagling namonyo. Istilah Ayo, jagling. kini ya. Kalau di bola. Yo, main rago. Ah, biko sia, nyo oper-operan tu. Ah, di ma nan jatuah tu dicemeeh dek kawan mah. Ini istilahnyo pabia-bia wakatu tu. Oh, mambuek doso kayaknyo. Eh? Eh. Tadi yo, kalau jatuah macemeeh kawan kecek om tadi. Bulan puaso dulu lah. Ha. Oh iyo, pakiah, kalau kecek pakiah, iyo, betul, pakiah. Tapi kalau lebih banyaknyo raso di bulan Ramadan ko urang mahabis waktu sorenyo tu main layang-layang biaso. Ah, iyo, biaso, iyo. Layang-layang. Kalau ndak hujan. Kalau hujan pun ado urang main layang-layang. Kahujanan iyo mah. Main layang-layang, apo lai main, ado pokiang atau sembalakon. Itu malam. Iyo, itu malam. Main rago. Main pak tekong. Pak tekong. Oh, kalau nan paliang anu tu, permainan tu ciek lai yang ado di bulan puaso tu rato-rato anu tu, yang tadi badi-badi batuang tu. Nah, ah, tu di situ biaso itu. Itulah parang antar kampuang tu. Ma nan kancang bunyi tu. Iyo, nyo arah-arahan tu. Kadang yang parahnyo kan pakai karbit tu. Bah, balah langsung tu. Ah, pengalaman main maracun tadi. Hah? Ya, tapi main maracun. Ah, iyo, iyo, tu, tu, tu. Ah, yang paling, anu, yang paling unik main maracun tu yang terjadi. Yang paling unik, Om. Ya. Nasi apo panggangan? Ah. Masuak ka saku kawan. Ka saku kawan, kena encin ka kawan tu. Emang nah. Tu unik, Kak. Keren abis tu. Oh, tu unik berarti menurut dia. Unik lah. Suatu keunikan. Berarti di malam-malam biaso dak ado den main maracun? Yo, lah jarang gini. Ini kenakalan-kenakalan, nak. Iya. Nah, main marcun, baka, agian ka kawan, iya, tu. Iya. Main oncik-oncikan. Kadang kalau ini kan ado lo waktu itu, Om. Buliah tu? Kalau untuk kesenangan, why not? Oh, jadi kesenangan Udin tu mambuek urang lain susah. Terkejut. Ya kan ado marcun yang ketek, marcun aia, marcun aia. Udin sanang berarti mangaracun urang, ya? Ah, Saketek-saketek. Oh, sanang berarti. Ada kebahagiaan situ berarti. Ya, itu kan mencari kebahagiaan lo, ya kan? Kalau Jang, apo paling pengalaman unik permainan-permainan malam tu? Atau permainan khas Ramadan tu? Apo ya? Kalau dari awak sendiri mungkin ndak ado. Awak biaso kalau malam bulan Ramadan tu awak tarawih di masajik. Awak tarawih, berzikir malam-malam tu. Apo zikir tu? Apo zikir tu? Yang paling uniknyo tu. Nak cubo aja nak zikir lo. Hah? Apo zikir kalau bulan malam, malam-malam bulan? Zikir urang beda-beda, Din. Nah, awak zikir dengan caro awak lo, mungkin Udin zikir dengan caro Udin lo. Eh, awak ndak tahu tu, awak tanyo. Kok ka zikir? Tadi bertanya soal permainan awak. Di ma? Apo namo masajik eh? Ini sampai namo masajik. Ati. Itu biaso kayak gitu, bulan Ramadan juga tu main-main permainan. Masya Allah, Ki. Masya Allah banget, Ki, ya. Mungkin Udin yang banyak pengalaman Udin main permainan-permainan itu. Ndak lah, dah. Awak dulu kan pernah kejadian mah, yang kalian pai jalan-jalan, pai sumbayang tarawih atau pulang, dapek laporan, sudah cakap, Om. Ingat tak? Sudah cakap. Dulu. Bilo? Kau ingat, ingat ke, Man? Siapa cakap? Alah, sok-sok lupo. Serius lupo. Di jalan di ateh. Hah? Jalan di ateh? Jo anak. Tit. Ah. Sok-sok ndak badoso. Lupo ah. Yo, awak lupo lah. Serius. Mano kau? Urang tarawih tahu dah lapor, saya, Om, sudah bacakak, iko, iko, iko. Tu, dari surang lawan surang. Pertamo dari surang lawan surang, Om, contohnyo. Oh, parang saruang tak? Ah, itu permainannyo tu. Parang saruang. Ah, baru takana. Ado ciek lai permainan pakai saruang ko. Ah, perampok-perampok. Ninja, ninja. Ninja. Perampok, apo lai? Biaso kan main, apo tu, polisi perampok tu kan? Polisi perampok. Ya, polisi maliang lah biasonyo kan. Kan ado yang jadi polisi, ado yang jadi maliang kan. Oh, ado ciek lai. Kudo-kudoan. Nah? Bisa. Pakai saruang jo. Bisa ndak? Mak caro itu? Kilo, belakang mari. Ado kain saruang, cek ndak? Nah, cari kain saruang, belakang. Kiah lang kain saruang, kiah. Kain saruang, cek, kain saruang, cek. Ha, cubo no, ha. Ha, beko, ha. Ha, kain saruang tu banyak guno bulan puaso ko. Ha, belakang mari. Ha. Ha. Ha, itu nah, ha. Ha, itu tangan. Betul. Ha, apa? Ha, ha. Kiranya. Ha. Kuda-kudaan mah ya. Ha. Sudah tu, alai. Jadi asa saruang bisa. Tok sumbayang lah pasti lah kan. Ha, ya. Apa lai? Untuak salimuik. Ha. Ah, untuak apo kah, kah? Sial. Ha, jadi alai. Tu. Untuak ninja-ninja. Ninja apa untuak, ah? Macam robek ninja tu ya, golo. Ha. Untuak palacuik sayo mah. Ha, ha, ha. Si kudo Wendy. Ha. Tu apo lah ya? Tu asal lah bisa, eh. Ah, apo lah kan? Jadi Superman. Ha, iyo, si kabek iko ya. Untuak sunai. Iyo. Bapacik paniko.